Siripai, naiakan kamanakan awak nan sadang mangaleh pulsa. Kalau masih banyak pulsa, tolong kiriman mamak pulsa kamanakan. Iyo, selamat pagi, Dede. Selamat datang suku wilayah. Lai hadir bagurau pado malam kini. Dari Mak Pangulu Balang jo Rantiang tigo sakawan di malam kini, dipapanjang lagu 10.000, naiak juolah Amelia Cimel di lagu ko, ulang pantun nan tadi baliak. Dari Aak Toik, ulang pantun Dedek baliak. Sabanta dulu, Amelia. Sasudah Amelia, dari laki Rosa, naiak Abang Mayanti, Kak Yanti baliak, tapi pakai kacamato, pinjam kacamato Dedek Bangul dulu. Oi, Amelia, di HP kan lai batangguang jawab, sayang. Iyo, tunggu sabanta dek Amelia. Ah, sasudah Kakak Yanti tu, ko tikam pulo dek Amelia baliak. Ah, jan sampai rusak kacamato Dedek Bangul, Kak Yanti, maha balinyo tu mah. Oh, kecek Bang Toib, bapasan kabake ayah. Kalau mode iko, Yanti bapakai kacomato, iyo rancak bana nampak di awak malam kini. Ndak jadi awak jak Meli Acimel dah. Bialah barangkali sayang awak ka Yanti malam kini. Selamat tinggal, Cimel. Cimel. Nanti. Ndak pulang-pulang. Oh iyo, tatah denai pakai kacomato. Dek ayah lawik tolong pulo babalikan. Oi, nan sarupo bini ayah lawik aku. Katanyo pulo dek ka Abang Cikolek, baiko cocok dek Abang Toib pakai kacomato. Dek ayah lawik balikan pulo sarupo iko. Oh, sabanta dek. Oh, Yanti, bini kaduo ko, kecek Bang Toib, kecek Ayang Lawik. Kalau iyo Yanti ka ambo balian kacomato, barila-rilalah jo si Dedi dulu. Kalau lai si Dedi, manga ciek samusim nyo balian dek Ayang Lawik. Ganti tu hari pakai. Kalau Bang Dedi mungkin ka manuruik sajo, kalau lai Ayang Lawik nan mambalikan, kami balikan pulo nan putiah jo nan hitam. Oi, kok nan hitam tadi pakai hari siang. Oi, kok nan putiah tadi pakai hari malam. Oi, buliah tambah gagah, Ayang Lawik denai pandang. Jangan kacomato tembus pandang tu tak baliak ni. Nampak Ayang Lawik. Oh, Yanti. Ah, tu iyo maleh ambo dek Yanti, Abang Toib dek Yanti. Kecek awak dek rancak pakai kacomato, barani sayang awak. Ndak jadi doh, kok iyo samusim ka nyo balian Ayang Lawik. Agiah dek ka bini awak lai, awak bialah Amelia Cimel lah nan awak balian kacomato. Ndak jadi Yanti doh. Alun bisa lai. Iyo, sasudah itu. Tolong balikan kacomato nan tembus pandang. Dek Ayang Lawik, janganlah malingko. Biar nak jaleh ayang tampak nan ambo. Ka Ayang Lawik, Abang Toib denai bapasan. Balikanlah pulo Amelia Cimel kacomato. Buliah nak gagah pulo Bang Toib kacomato. Oi, nan Abang Toib, olalai janganlah batua. Oi, bakandak, bakandak samo dibali. Lagu iko dek nan diri. Oi, ka Abang Toib, olalai denai batanyo. Iyo ka baraliah sayang ka Kak Yanti. Nan sabajaleh-jaleh onde Bang Toib bapalak. Ah, sabanta dek. Oh, sayangku, indak babang baraliah doh, Dek. Turunlah, kini awak bali kacomato ka bukik, Dek. Aduh. Salamat datang, Mak Tuan. Lai sadonyo. Lanjut. Kok nampak Abah Toib, oi baraliah sayang. Iyolah denai Abah Toib marando sajo. Indak ka balaki denai Toib salamonyo. Siang lai dapek oneda, ka denai minta lalai. Alah yo siang denai awai ka baiyo. Nak lamas pangulu balam bajalan yang di mano. Salamaik datang Anton. Lai basilau akak-akak di siko malam kini. Oh, sabanta dulu, DJ. Eh, pedek. Sadang pedek. Dari Pak Etek. Naiak lo Rosa. Awak arok kecewa pado awak suruah naiak. Kiro Rosa ni suruah naiak. Oh. Iyo, dari, ulang baliak, si Amelia. Oh, Bang Toib, iyo bana lai ka babalian kacamatonyo. Kaduo-duonyo. Oh, samo dek kacamato Rosa tu. Bang Toib, jawek. Yo, kalau lai rancak, tolong balian. Bara balinyo tu, Rosa? Wah, lah nyo ayang awik. Lah nyo pasti rambuik kacamato urang rumah dek nak dendang. Tando rancak kacamato urang rumah. Oh. Bo. Jo urang tu dibali. Jo urang-urang dibali dek awak kini, Mamak Pangulu Balam Jalan Tiang. Salamaik datang Rawit Muda, lai hadir malam kini, elok samo marapek kito ka dalam. Nan di lua elok masuak ka dalam. Turunan, turunan. Turun ka bawah. Oke. Nama? Amelia, yo samparono bantuak ibu bidan bana nampak dek Bang Toib. Iyo dari Rawit Muda, jo Tuan. Kak Ras. Ha. Salam, salam, salamat bagurau. Ka untuak bagurau nan lah hadir pado malam kini, ketek indak tasabuik namo, gadang indak taimbauan gala, dapek salam dari Rawit Muda kasadoalahnyo di malam kini. Naiak Amelia Cemel, iyo sabantuak bana jo ibu bidan, nampak dek Bang Toib kini mah. Lai ko tamek dedek mamakai kacamato Bang Toib. Kok lai tamek balikan pulo sarupo iko. Ai dek Bang Toib, kok lalai jawek lah kamu. Usah tabatiak Rawit Muda, oi ka barito urang, padaguak iman nan kanduang dalam dado. Oi padaguak iman nan kanduang dalam dado. Om, salasai deh. Bapasan pulo Mamak Amelia Cimel di siko kabake Bang Toib. Iyo lai sabana, iyo lai sabana rancak nampak kanakan ambo dek Bang Toib. Indak kacomato sajo nan ka dibalian, balian jo baju-baju rayonyo bisuak pagi di Bukittinggi. Lai jaleh dek Bang Toib. Oh, sabanta deh. Oh. Oi, Mamak Amelia Cimel. Mak Katik Batu Lipai. Lai nan bisa ka pakai dek Amelia Cimel untuak rayo ambo balian kasado-sadonyo, sampai ka dalam-dalamnyo ambo balian. Lai jaleh dek Mamak Amelia Cimel. Iyo, dari Petek naiak pulo Rosa di lagu iko. Tolong dia kacomato urang lai, biar ambo yang lauik. Lamo bana kacomato tu,